Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жәабранмза 24 рзы адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аделимитациеи амшынтә қәыԥшылараҿы аҳәаа абжьаҵареи рзы акомиссиа раԥхьатәи аилатәара мҩаԥысит. Уи напхгара аиҭоит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Акомиссиа иара убас иалахәуп еиуеиԥшым аминистррақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аделимитациеи адемаркациеи рзы адокумент азырхиара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа жәабранмза 22 рзы инапы зҵеиҩыз ақәҵарала ишьақәырӷәӷәан Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аделимитациеи амшынтә қәыԥшыларазы аҳәаа абжьаҵареи рзы акомиссиа адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба инапхгарала. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара архәҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара аус иацырҵоит. Дара аҭааит артиллериатә ар ргәыԥ. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ архәҭақәа иреиӷьу ирхыԥхьаӡалоуп. Дара аҭыԥ аҟны аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго анаҩс, убасгьы имҩаԥыргоит адәҭыҵрақәа. Урҭ раан ахара ахы назго артиллериатә шьақәгылақәа рыла ацәҟьарақәа иреихсуеит, иагьаадырԥшуеит аҟаҵарба бзиақәа. Аминистр Владимир Ануа хаҭала игәеиҭон реилаҳәашьа зеиԥшроу, рыбзазашьа аус аҟны зегьы арратә ԥҟарақәа ирықәшәо-ирықәымшәо. Ари архәҭаруаа амаҵ руеит арратә техника, дара зегьы рҭыԥ аҿы игылоуп, ианаҭаххо аамҭазы аус дыруны иахьырзарбо амҩа иқәлартә еиқәшәоуп. Аминистрра анапхгара игәарҭеит ашьақәгыла градқәеи абзырбзанқәеи амина аршәгақәеи рыргыларҭа аҭыԥ зеиԥшроу. Иҳәатәуп арҭ абџьар хкқәа зегьы ахыбра ишыҵагылоу, уажәы дара рыцқьаны иҵәахуп. Архәҭаҿ иҟоу арратә техникеи артиллериатә шьақәгылақәеи уахгьы-ҽынгьы ирыхьчоит асолдаҭцәа, арахь аӡәгьы аҭалара азин имаӡам. Цәамаҭәалеи фатәылеи жәтәылеи акгьы иаргәамҵуам аруаа. Ацхыраара ар есымша иаҭахуп. Избан акәзар, аԥсҭазаара аԥхьа ицоит, иԥсахтәқәоу ыҟоуп, иалагалатәқәоу ыҟоуп, аха иахьа дара ирымоу ала, атехника аганахьала иаҳҳәозар, артиллериа аганахьала иаҳҳәозар, иара артиллериа иахәо, изго зегьы иманшәаланы аус руа, напы адкыланы иҟаҵоуп. Ацәажәарақәа иҟоу, уи аус ауам, егьи аус ауам, ани иалгеит, ари иалгеит ҳәа, уи аҵаҵӷәы ҳәа егьамаӡам. Уи баша цәажәароуп. Уи аполитика иатәызар ауеит, аха ар рганахьала ус ахы нарханы ацәажәара иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Абри зегьы ҳмырманшәалар, иршеины иааҳамҵаргьы азин ҳамаӡам. Избан акәзар, абри зегь ҟаларц азыҳәан зқьҩыла ҳаҷкәынцәа рхы рхақәырҵеит. Иҳалымшогьы ҳалҳаршароуп, избан акәзар, ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы аҳәынҭқар ахада дааихьеит, дахәаԥшхьеит, игәаԥхақәаз ыҟоуп, иҳадиҵақәаз ыҟоуп, убырҭгьы анагӡара ҳаргьы ҳаҿуп. Аҳәынҭқаррагьы хахь иагақәазгьы ыҟоуп, уи нас иахьа-уаҵәы ишынагӡо агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳазҭало амзазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара ас еиԥш агәаҭарақәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 1956 шықәса жәабранмза 25 рзы Москва аусура хнаркәшеит Асовет Еидгыла акоммунист партиа 20-тәи аизара ду. Ауаажәлараҿы иахьагьы иргәалашәоит ари аизара Сталин ихаҭара иақәыӡбаз акы акәны. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ргәаанагарала, абри аамҭа инаркны Сталин иепоха ақәҵра иалагеит. Ари аҭоурыхтә хҭыс аԥсуа жәлар рзгьы аҵак ду аман. Абри ашьҭахь маҷ-маҷ иаатуа иалагеит уаанӡа иаркыз амилаҭтә школқәа, аԥсуаа ироуеит аҭагылазаашьа рыхшара, ахатәы бызшәа дырҵара. Убри инаҷыданы аԥсуа жәлар рҵеицәа харада хара зыдҵаз рыриашара алшеит, рыҩныҟагьы ирхынҳәын. Аԥсны аҭоурых аҟны ари адаҟьа даара ихымԥадоу даҟьоуп, аҭоурыхгьы ианылеит, избанзар, уаанӡа Сталин ихааны Аԥсны жәлар рҭоурых рҿиара мҩаҟны даара аԥынгылақәа рацәан. Иадыркуан ашколқәа, абызшәа усҟак аҿиара амаӡамызт, ишаҳдыруа еиԥш. Иара аԥсуаа рганахьала даара ақәыӷәӷәара змаз аполитика аарԥшын, Сталин ихаҭа иганахьала, иара нас ивагылаз Бериа, зегьы ишаҳдыруа еиԥш. Аха нас Сталин иԥсра ашьҭахь, 1953 шықәса, нас Хрушьов Хрущев иқәгылара ашьҭахь, 1956 шықәса рзы, аԥсуаа рганахь хәыҷык, ишԥасҳәари, иаҳа еиӷьхеит, иҭышәынтәалеит аҭагылазаашьа. Аԥсуаа хәыҷык рхы рҩахартә иҟалеит, аԥсуа интеллигенциа рыжәлар рҭоурых аҭҵаараҟны иаҳа алшара роуеит, аԥсуа школқәа раартра иалагеит. Ари, жәаҳәарада, нас, хымԥада, даара акрызҵазкуа, апозитивтә ҟазшьа змоу хҭысны иҟалеит Аԥсны аҭоурых аҟны. Жәабраанымза 23 рзы аминистрцәа реилазаараҿы афымцамч аҭагылазаашьа азҵаатәқәа ирызкны имҩаԥысыз аилацәажәараҿы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хьециа адырра ҟаиҵеит, Жәлар реизара адепутат маҵзуратә машьына аанкылан, уи иҭаз амаиниктә мыругақәа ҭыган ҳәа. Аҳазалхратә маҵзура ахантәаҩы излазгәеиҭаз ала, урҭ аппаратқәа ҿыц ҭыжьымҭоуп, рымчхарагьы еиҳауп, иаҳҳәап, уаанӡатәиқәа фба-быжьба ирылшо акы иалшоит, абжьыҳәа акагьы ахылҵӡом. Амал рацәаны измоу уажәы урҭ рахь аиасра иаҿуп, иҳәеит аминистр. Ари аҳәамҭа абжьы ақәнаргеит Аԥсны Жәлар реизара. Уи апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, ииашаҵәҟьаны апарламент маҵзуратә машьына Шәача ақалақь аҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирхысны Аԥсныҟа ианҭалоз аамҭазы иаанкылан. Уи аамҭазы амашьына аԥсҟы икын Жәлар реизара адепутат ицхырааҩ. Уажәы иара имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп ҳәа азгәаҭоуп Жәлар реизара апресс-маҵзура ари ахҭыс азы иҟанаҵо адырраҭараҿы. Аԥсны аиустициа аминистрраҿы аиуристтәи хаҭалатәи ахаҿқәеи иакәу релектронтә шәҟәынҵақәа аԥырҵеит. Уи алыршахеит дара ирызку аинформациа ацифрахь аиагара иабзоураны. Аус зыдулаз аиуристтәи хаҭалатәи ахаҿқәеи иакәу релектронтә шәҟәынҵақәа иаԥырҵоит еиҳа иманшәалоу алшарақәа. Убас иакәу ашәҟәынҵа аларҵәара аиур уи иалнаршалоит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа ашәҟәынҵа рҽанырхырц азы аминистррахь имааӡакәа рус ҟарҵаларц. Аиустициа аминистрра асаит аҿы изыхәҭоу аформа ахарҭәааны, уа иҟоу адыррақәа рышьаҭала адокумент роуа иҟалоит. Уи аҽҭыгара апроцесс еиҳа иармариоит. Наплакҩык дҭалоит аиустициа аминистрра аофициалтә саит, уаҟа иаиртәоит аграфа, иаҭаху аинформациа уа ианҵаны иаҳзааишьҭуеит ацифратә арзаҳал. Аминистрра аҿы ианаҳзааилак, ҳусуцәа ирбоит, адокумент аиҿкаара иалагоит. Анаҩс аминистр мамзар ихаҭыԥуаҩ рнапаҵаҩра мҩаԥгахоит QR код ала. Насгьы аҳәынҭқарратә ҳаза ашәара азы асаит аҿы иҟалоит араздел аинтернет-эквайринг захьӡу, аҳәынҭқаррала банктә карта апра ала аҳаза ашәара, мамзар Урыстәыла абанктә карта ала ашәара, мамзар зынӡаск акарта имамзар, Аҟәа дмаарц азыҳәан, дахьыҟоу араион аҿы абанк ахь днеиуеит, уа аҳаза ишәоит, нас ателефон ала аквитанциа асахьа ҭыхны иадиҵоит. Ас еиԥш иҟоу аелектронтә шәҟәынҵақәа ирыбзоураны анаплакыҩцәа дистанциала адокументқәа роуа иҟалоит. Уи уажәы иҟоу аҭагылазаашьа еиҳа иманшәалахоит. Избан акәзар, ҳазҭагылоу аамҭазы дара еиҳа ируадаҩу аформала ироуеит алагала ҿыц иаҿурԥшуазар. Аиустициа аминистр ахь иаҳзааиуеит ахаҭалатәи анаплакыҩцәа аҳәынҭқарратә реестр аҟынтәи адырратә документ роураз. Иаҳҳәап, атәылауаҩ наплакаҩы Гагра араион аҟны инхоу, уаҟа аус зуоу, уи адокумент иҭаххеит. Уи ираион далҵны, Аԥсны зегь далсны, Аҟәа ақалақь аҿы дааироуп, аиустициа аминистрра аорган ахь днеины иҩыроуп арзаҳал. Анаҩс аиустициа аминистр мамзар ихаҭыԥуаҩ ареестр аҟынтәи адокумент рнапы аҵаҩны ауаҩы ирҭоит. Еилкаауп азакәан аҟны иарбоу 10 мш ари аҩыза адокумент аиурыз, аха ҳара ҳорган аусзуҩцәа изларылшо ала ҽнак ҩымш ала адокумент еиқәдыршәоит. Иахьцалакгь ауаҩы ҽазнык даарагхоит Аҟәа. Ҳгәаанагарала, ари аҩыза амеханизм аиҿкаара максималтәла дарманшәалоит анаплакаҩы. Изыхәҭоу ахаҿқәа ринформациа ахьҭагало абаза ҳаамҭа иақәшәо ацифрахь аиагаразы аусурақәа мҩаԥысуан ԥшьымз инарзынаԥшуа. Иакәу аелектронтә шәҟәынҵақәа рҭагаларазы напыла аус рыдулан 24 000-ҩык хаҭалатәи аусҭкылаҩцәеи 7 000-ҩык аиуристтә хаҿқәеи рырбагақәа. Арҭ апроектқәа рынагӡара азы ҳарҭ иааҳаԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа. Урҭ даара активла аусура рҽаладырхәит, ԥшьымз рыҩнуҵҟа акоманда аашьара аамырԥшӡакәан, аамҭа рцәымӡо ирылшеит ацифрахь аҭагалара, ақьаад аҟны мацара иарбаз иахьа ацифрахь ииагоуп. Аиустициа аминистрраҿы аинформациа ахьҭагало абаза ацифрахь аиагаразы ҩ-программак нарыгӡахьеит. Урҭ хаҭалатәи аиуристтәи хаҿқәа рышәҟәынҵақәа раԥҵара ирызкын. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп атәылауаҩратәи анотариалтәи актқәа рҭаҩразы иакәу аелектронтә платформа аларҵәара. Уи ахԥатәи программоуп. Ахԥатәи апроект атәылауаҩтә ҭагылазаашьа актқәа рҭыҩреи анотариалтә аусқәеи ирызку ацифратә платформа иахьатәи аамҭазы имазеиуп, ушьҭа ҳахымццакӡакәа ҳалагоит уи аплатформа алаҵәара. Иара аганахьала ҳаналго, иаҳа иарҭбааны ҳалацәажәар иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиустициа аминистрраҿы излазгәарҭаз ала, арҭ ашәҟәынҵақәа ауааԥсыра рхы иадырхәо аҟаҵара хара имгакәа иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атуристтә логотип азы Аԥсны атуризм аминистрра ирыланаҳәаз аицлабра хыркәшахеит. Аицлабраҿы аиааира агеит аԥшьгаратә гәыԥ «Ҳара ҳақалақь» ирыднагалаз аусумҭа. Асахьаҿы иаарԥшуп амра, амшын. Алоготип еиқәыршәоуп аиаҵәа, аҩежь, ажәҩан ԥштәы змоу аԥшшәқәа рыла. Адизаин авторцәа ражәақәа рыла, абренд аидеиа хада аанарԥшуеит Аԥсны ҳәа алоготип аҿы ианылаз аӡыргаратә ҵакы змоу ажәа. Аҵыхәтәантәи аицлабрахь зынӡа инаган хәусумҭак, аицлабратә гәыԥ «Ҳара ҳақалақь» аҟынтәи хусумҭак. Иара убасгьы «Акромлех» асахьа шьаҭас иаҭаны инагӡаз автор Арина Чкадуаԥҳа лусумҭа, ахԥатәи Санкт-Петербургтәи адизаинер амандарини амшыни рсахьа символс иаҭаны инагӡаз аусумҭа. Иҳәатәуп зыӡбахә ҳамоу аҵыхәтәантәи асахьа х-етапкны имҩаԥгаз аицлабрақәа зегьы ишырхысыз. Аҵыхәтәаны аӡбаҩцәа иагьалыркааит. Аха авторс адҵас иман иҵегь аус адуланы аҵыхәтәантәи аицлабрахь ицәыригарц. Аӡбаҩцәа рызгәаҭарақәа нагӡан, аха аусумҭа аӡбаҩцәа рыбжьы арымҭаӡеит, иара убри алагьы атуристтә логотип ҳәа иалырхит агәыԥ «Ҳара ҳақалақь» ирыднагалаз аусумҭа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа лиубилеи лыдиныҳәалеит Ламара Владимир-иԥҳа Ҭораа Ҭаркьыл. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Арҵаҩы изанааҭ акыр аџьабаа зцу, зегь реиҳа пату зқәу азанааҭқәа иреиуоуп. Шәара шәпрофессионалтә еихьӡарақәа, шәԥышәа, шәдырра, иара убас шәнапы злаку аус ахь ишәымоу абзиабара, агәцаракра ирыбзоурахеит ишәыхҵаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы, иара убас ашықәс арҵаҩы ҳәа шәалкаара. Акыр шықәса инеиԥынкылан шәара аҵара-ааӡаратә процесс ҭакԥхықәрала шәазааԥсоит. Еиҵагылоу аҿар уаҵәтәи аԥеиԥш ашьақәыргылара аус аҿы шәџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку имариам аус аҿы аихьӡарақәеи аманшәалареи. Жәабранмза 25 рзы лиубилеи азгәалҭоит апоет, алирик, аиҭагаҩ Гәында Сақаниаԥҳа. Аԥшқарах, Анна Гәында, Аматанеира, Аԥслымӡ саҭо ҳәа 11 шәҟәы дравторуп арҿиаҩы. Лаԥҵамҭақәа реиҳарак афилософиатә ҵакы рымоуп, тематикалагьы еиуеиԥшым. Амшқәа ҭагалан ршәуп, иахьалышәшәоит ажәҩан ашьшьыҳәа. Сысалам бӷьыцқәа ҟәшәатәуп, ҿымҭ исҵәахуеит уара узыҳәа. Сымшқәа ҭагалан ршәуп, сышлара хырҩоит хьыԥштәыла, шьапеилых абӷьымҩа сануп, ҭагалан ахықәан усԥыла. Гәында Сақаниаԥҳа лымшира традициала, ҭаацәашәала азгәаҭара бзиа илбоит. Ҳаиҿцәажәонаҵы имҩасны ицоз лҩызцәа ааҭгыланы лымшира лыдырныҳәалоит. Апоетесса лажәақәа рыла, лымшира аҽны бзиа илбо ауаа лааигәа рыҟазаара еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам лара лзы. Еиҳарак зегь раҵкьыс сыззыԥшу есышықәса сан, уи дахьсымоу, лыԥсы ахьҭоу, лыбжьы ахьсаҳауа, сааигәа дахьыҟоу. Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит абри аҩызцәа бзиақәа иахьсаҭәеишьаз, саамҭаҿ иахьысԥылаз, уи са сзыҳәан сыԥсҭазаара абжа зегьы, ишԥасҳәари, изырлашо ауаа роуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы сара сзын аҳамҭа агәыбылра, бзиа избо ауаа рԥылара, сахьыргәалашәо, насгьы узеиԥш уаҩу убри амш аҽны даҽакала уазхәыцуеит. Заҟа уҩызцәа ԥхарала ургәалашәо, ажәа ҟәандақәа уарҳәо, Сзын убри еиҳау акагьы аӡам аҳамҭа. Гәында Сақаниаԥҳа хҩык ахшара дрануп. Апоетесса лгәылҽанӡамкәа аҳамҭа лзыҟалҵеит лыԥҳаиҵбы Аҭана Агрыԥҳа. Сыԥҳа Аҭана аҳамҭа сзаалҵеит, дааит Москвантәи. Сазыԥшӡамыз зынӡа, зегьы раҵкьыс сзеигәырӷьаз. Сара аԥырԥалыкьқәа схәыҷы аахыс бзиа избоит, иара сажәеинраалақәа рҿгьы лассы-лассы асахьа, образ ҳәа ззырҳәо, ирацәаны ажәеинраалақәа сымоуп аԥырԥалыкьқәа ирызкны. Асимволтә ҵакы амоуп сырҿиараҿы, сыԥсҭазаараҿы аԥырԥалыкь. Сагьақәгәыӷӡомызт, сыԥҳа илаҳахьан Аҭана, убри аҟынтә иахьа шьжьымҭан аҳамҭа сылҭеит, лара лакәын аԥхьатәи сҳамҭа. Африкантәи аԥырԥалыкь са сзын иаалгеит, нас аҭра иҭаҵаны, асаркьа ацыҵаны, даара узеигәырӷьаша аԥштәқәа, даара узеигәырӷьаша абри аԥштәы еиласашьа сгәы иақәшәоит. Арҿиараҿы зхатә стиль змоу апоет, алирик Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраалақәа амузыка бжьы рхоуп, ирымоуп афилософиатә ҵакы, амедитациатә ҟазшьа. Раԥхьаӡатәи сҩымҭақәа, «Аԥшқараха», раԥхьатәи сышәҟәаҿы убра ишьҭысхуаз атемақәа, раԥхьа асахьаҭыхҩы иҟаиҵо, маҷк ихәыҷны, абри ишԥасҳәари, асахьақәа ԥхьаҟа аус здиулар ииҭаху ишырҳәо образы, убырҭ асимволтә ҵакы аманы уаантәи иаауеит, еиҭасҳәоит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, абас актәи сышәҟәы аҟны иҟоу ацәаҳәақәа рҟынтәи иаазгозар, абыржәы аҵыхәтәан сеизга иҭыҵызгьы уахьынтәи асахьа сышәҟәы ахьӡ иасҭеит, «Зқьымра». Ажәеинраала шалашон зқьымра зкаԥхазшәа, ашьхақәа ирықәшьын амра хаа ҵәаԥшьҳәа. Сара сшәымҭа санҭагыла ауп ианеилыскаа амни аҵакы иаҵаз. Убри аҟынтә сеизгақәа хьӡысгьы иасҭеит «Зқьымра». Еиҳараӡак сыжәеинраалақәа рҿы са сзын амузыка акыр аҵанакуеит. Иара абжьала асахьақәа аԥҵара. Даҽакала уҳәозар, абри амедитациатә лирика иаҳа, сара иаҳа, ишԥасҳәари, сырҿиараҿы иаҳа иалскаауеит схаҭа. Иахьагьы апоет ааԥсара ҟамҵакәа арҿиаратә мҩа дануп, уажә ааигәа иҭыҵит лажәеинраалақәа реизга знылаз ашәҟәқәа ҩба. Урҭ рӡыргара лаҵарамзазы лгәы иҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы арҿиаҩы ишьҭылкааит даҽа хырхарҭакгьы, алакәқәа раԥҵара. Сыкәша-мыкәша имҩаԥысуа, сылахь еиқәызҵо ахҭысқәа, ҩныҵҟала доуҳала сыриааирц азы алакәқәа сыцхраауеит, лҳәоит лара. Ҩныҵҟала иаазго абри исцәымӡырц исҭаху ауаҩра, агәрагара, ауаа рыбзиабара, бзиарак ахьӡара аҟаҵара, ауаҩы иԥылара, абарҭ сцәымӡырц азыҳәан, исцәымԥсаҟьарц азыҳәан убрахь схынҳәуеит, уаантәи алакә анысҩлак, еиҭах абри исҳәаз аҟазшьақәа, убырҭ еиҭа ауаа рахь анагара агәаҳәара соуеит. Апоетесса ԥсышәала дыҩуеит, лажәеинраалақәа ашәақәа рылырхуеит ҳаԥсуа композиторцәа. Гәында Сақаниаԥҳа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далахәылоуп, Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатуп, 11 шәҟәы дравторуп. Лара дагьеиҭагаҩуп. Сара зегь рыла насыԥ змоу уаҩны схы сыԥхьаӡоит, лҳәоит апоетесса. Ажәа заҵәык уасҳәар сҭахуп, ажәа заҵәык зны исызуамҳәаз, уареи сареи акала ҳаиԥшуп, ҭагалан еиҩаҳшап ацамҭаз, сымшқәа ҭагалан ршәуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаара аилатәарҭа зал аҟны имҩаԥысит Аԥсны ашьапылампылазы афедерациа апрезидент иалхра. Уахь ааԥхьара рыман ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рхаҭарнакцәа, ашьапылампыл аветеранцәа, афедерациа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы напхгара азҭоз азыҟаҵаҩцәа, иара убас ашьапылампыл асыҩцәа. Аха иахьатәи аиԥылараҿы изхәаԥшраны иҟаз азҵаара аҩашахь ииаргеит, абжьыҭыҩцәа абжеиҳараҩык ахьыҟамыз иахҟьаны. Аԥсны ашьапылампылазы афедерациа алхразы хҩык ркандидатура ирықәгылан ашьапылампылтә клуб «Нарҭ» апрезидент Геннади Ҵнариа, ашьапылампылтә клуб «Динамо» апрезидент Асҭамыр Адлеиба, ашьапылампыл асҩы Ҭарашь Ҳагба. Иҳәатәуп Асҭамыр Адлеиба икандидатура шықәигаз. Акандидатцәа зегьы ирыман алшара Аԥсны ашьапылампыл арҿиара мҩа шырбо, уи ацхрааразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа рылацәажәара. Дасу икандидатура зықәиргылаз атәы дазааҭгылеит. Уаанӡагьы сахагылан ашьапылампыл афедерациа. Иахьа сазхәыцит, иахьа акандидатцәа ицо ансаҳа, ианызба, саргьы схы аласырхәырц. Иаҳа исылшоит ҳәа убыс сгәы иаанагеит. Ашьапылампыл аҿиара амҩа шԥажәбо? Ашьапылампыл аҿиара амҩа ара иахьагьы иаҳҳәон зегьы, зегьы ҳааидгыланы, Аԥсынра Ахада иҟоу, уигьы ацхыраара ҟаҵаны, ахәыҷқәа аԥхьа, ахәыҷқәа рыла иалаганы, ашьапылампыл адуцәа ихәмаруа, иахьа ҳАԥсынра национальный чемпионат ҳауп ишахьӡу. Убри шьҭыхны, акомандақәа еиҳа ирацәаны иҟаҵаны, зегь ҳаидгыланы Аԥсны ашьапылампыл шьҭаҳхроуп. Жәабранмза 26 рзы ашьыжь асааҭ 6 инаркны 12 сааҭ рҟынӡа Абазақәеи Лакобеи, Абазақәеи Арӡынбеи, Џьонуеи Арӡынбеи рымҩадуқәа реихсырҭақәа рҿы атранспорт аныҟәара аанкылахоит. Убри аамҭазы Абазақәеи Џьонуеи рымҩақәа рҿы аӡымҩангага ҿыцқәа еиԥыршьуеит. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиара аинвестпрограмма инақәыршәаны, 2020 шықәсазы акоммуникациа ацәаҳәақәеи аӡымҩангагеи аканализациеи рыԥсахра шымҩаԥгаз. Аҟәа ақалақь амҩаду хадақәа Џьонуеи, Гәлиеи Абазақәеи иахьрыҵаркуа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабранмза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Ашьхарахь асы, уахынла 1 - 6, ҽынла 6 - 11 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.